أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم نبالمان نكانو بغاو نسنجو الإسلاميو مالكونا أني مالكوكا نغفوري بغتراو بما كالو سبحانه وتعالى دلي سوف لا كنانديا على كانو غنيني أوي على كدو أنا نيد دوغوچه على كدو أني شيطان چه ala ka don ani nyini baga jugu bela jerelenche amala taala deli aka salatu jidi ala kira muhammad ka sallallahu alaihi wasallam khairu man soma mogola herema min sunna naka sunya naka teme sumbaga to bela jelenga sunka mogola hina baba nallahu subhanahu wa ta'ala aka hakela wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin kwa me muhammad ci foi kama sallallahu alaihi wasallam funa kera hine dan fen bera jerelini ne ba Allah subhanahu wa ta'ala dila ka nema jida ka naka sudungew anaka sahaba sanuma mino nyu nindi ku kana fulo di dine demelisraka uba to nona bube hine kono ala kanu je jannatul firdawsula ne fle baga anilla me baga nin kanu baga nga fuli ba wena be yoro mina Allah subhanahu wa ta'ala delineni au aka don anan cin fen bela jirelinche shaytane kuna goyara mo kuna goyara min tukura nofe ala kanena o bela jelen boshi shaytane la ala kananga ka jako tonoy ka u foni islamia fuli kan kisini hinani barka fuli ka ala ko jidine ni au ye nambi yoro nambe fa ala ka ndo aka kisi kono ala ka ndo aka tanga brifini ba jugoro islameu anga do ka fo Allah subhanahu wa ta'ala bora famo ka fama mi matunu don shi aflaka boka jira auna ni feni fitini mi ay setigi dabali ba ka sentan dabali ba feni fitini mi amado go dem senina akubari amado go dem senna sangu makoroba feni fitini mi akibari amado go kunfina sangu mi ye famia lidoke feni fitini mi akibari ay jien bela jene la bonyo gonfe no ye bana mi anti sa koro jugo shidingirina amma Allah ta'ala dila ka ya fauma ala kira sallallahu alaihi wasallam ko mashibani balawma jigi funa kira jurumun do de sababu yayi ko fo ita korota funa kira tubiye kasenga ta Allah subhanahu wa ta'ala ma ani dugawu anga tubi anga sigalama anga dugawu ke Allah subhanahu wa ta'ala be tubi den fe hatta ibu min azanbi kaman la zanba lahu ko mami tubira ka baka jurumuna ani mo mi ma jurumun ke pew ko bela jelende kilinyi ne bala delini au ala kan fara tubi deunka yan kata sen nimsa gelen doma o e donju mai domi na me da barangali kono na faya takana wakati sira domi ambade na sinju betam bla dinga kono ka bogo danka islam hamso ne nimsa gelen do ye nyuman kelai sango juguman kela nyuman kela nimisalen fle kala le kunga do fara ka nyuman ka juguman kela nimisa kan fle kala le tunga nake subhanallah ala ka tubi no ganene awye saniga ta sinindo ima ame ala deli ala kan kisi banaima minun tora la islamawla ala ku fara shaidu suka minun ba bolo ala taala ka boda di bela jelema islamé ala ka kenya da bema ka ke kafiri wajulanye ka ke mushriku ka wajulanye ka ke chenigela wajuli fenye ka ka sigin ko katra ala maka ko sababu nyumanye ya rabbi ala ka banain kan bela jelenye tubi sirai naka se anaka hine ala kana nyeda aka islameo ambo gelen ko nambo de ku ngona dugolente mo shila afara kan ndautu ko kan nuntu wanya ndautu kasurala ya fanya na kan ndatu ka bonyo kon sugo dunima ama so ngandatu ka bola kan ndatu ka bonyo kon mangutu chanina ama so ngandatu ka bola kan ne umine ka bonyo kon korofo ani nyoko hasili akuma ufoli ani nyoko neni ani galonda nyokona kan ne ku mine ka bola aw masonga ndatu ga boni shila ngabana jugi na nanya ndautu gude ni ko fene bambal mamso yijanti dala daka saraka bo kana mogo korofo kana mogo mangutu chien kana galonda mogo la yijija ine kuna maka kisira mami kisira dala nen toroma ala kanina obela jelen kisi andala ne toroma astaghfirullah chama ala ko foli no yan ne unye allahumma salli chama ala ko foli no yan ne unye لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ala ko chaman foli no ya annewnye
o de an ka tɔnɔ ye min b'an bɔ bolola sini ka mɔgɔw bila ɲuman sira kan ka mɔgɔw bali ka bɔ juguman sira kan k'an balimaya la jarabilen bɛ ni juguman kɛ k'a wele k'a ladi k'a lawaju k'a bila sira ɲuman kan ni de ye nɛn tɔnɔ ye ala k'an kɛ kuma ɲuman fɔla ye Allahu akbar korona nana an bɛɛ lajɛlen koro k'an sigi an ka sow kɔnɔ Allahu akbar Allahu akbar baara yɔrɔw olu fɛkɛyara sɔrɔw dɔgɔyara kamanaganw barika bonyara mɔgɔninfinw siranna jɔn ɲɛ a bɛ jɔn na a tɛ jɔn na subhanallah nin sira in ni boli ni kamanagan bɛɛ a kuncɛ yɔrɔ ye jumɛn de ye saya tɛ ne ba saya tɛ ne balimamuso saya tɛ ne baden ni sinji saya in don an dara kama dɛ la shaka don dɔ an bɛ si an kaburu de kɔnɔ la shaka siga foyi dinginen t'a la rasul akram sallallahu alaihi wasallam a dalen bɛ kabura de kɔnɔna la an laban de ye kolen jukɔrɔla ye an ta da an kaburu kɔnɔ don dɔ la yanni ala mako ka jɔn an na k'an nakunu ka taa kiyama kɛnɛ kan ka taa ɲininka kɛta ni fɔta la ka sara di subhanallah a kɛra cogo cogo adamaden dara saya kama an bɔra su la ka kɛ ɲɛnama ye wa an bɛ bɔ ɲɛnamaya in na an bɛ kɛ su ye o kɔfɛ ala bɛna an na ɲɛnamaya saya an tɛ taa k'an da dɛ an tɛ taa k'a da dɛ ne balimamuso komi an tɛ taa k'a da dun i ŋaniya ɲɛ sira ala ɲɛ a kelen ala bato a kelen dɛmɛ ɲini ala fɛ a kelen sira ala ɲɛ a kelen ala bato a kelen dɛmɛ ɲini ala fɛ a kelen yafa ɲini ala fɛ a kelen a kɛ ala jatigɛ kosɔn i k'a to ala jatigɛ kosɔn tɔnɔ bɛ fɛn o fɛn min na o ye min kɛra ala ye a ma se ka sara ka ɲi dɛ n'a ye jɔnni sara i bɛ maloya minɛ yɔrɔ la a b'i sara min na o ka ɲi ka tɛmɛ i ka kɛlen kan silamɛmuso a ye na an ka ala dɔn dɛ an bɛ segin ni masa in ma siga t'a la dɛ balima ni sinjiw ani jɛɲɔgɔn u bɛna fara ɲɔgɔn kan don dɔ k'an ta ka taa di ala ma k'ale de ta y'an ye yanni o don cɛ a ye na an ka kɛ ala ye dɛ a ye na an ka to ala ye a ye na an ka fɔ ala ye yanni an ka sabali ala kama ka sinjiw kala ka balimaya kala ka sigiɲɔgɔnya kala ka furuw dilan a ye na an ka sabali don dɔ bɛ bi kɔfɛ n'o ye kaburu dali ye wa kaburu in yɛrɛ dali tɛ to senna koyi an bɛ kunu de siga t'a la wa anna saata atiyatun la raiba fiha siga t'a la dɛ an bɛ wuli koyi n terimuso an sunɔgɔrɔya ka kunu cogo min na dɛ an bɛ da kaburu den kɔnɔna la ala bɛ na an kunu ka bɔ kaburu in kɔnɔ k'an lajɔ yawmal khiyamati jɔ do kɛnɛ kan mizani bɛ yen dɛ ɲuman ni juguman sumali i hakili to a la i ka kɛwalew kɛ kuma siga foyi den t'a la suratu tigɛli bɛ yen dɛ i miiri a la i k'i ta s'a la wa siga foyi t'a la so fila b'an ɲɛ imma ila janna wa na'imaha ka taa alijinɛ na a n'a nɛɛma aw ila nar wa azabuha walima ka taa janimɛ na a n'a lajɛba gɛrɛ ne dun b'a dɔn e tɛ janimɛ fɛ ne yɛrɛ b'a kɔntan fɛ wa min b'a to n'an bɛ kisi a ma o ye ala kelen b'an cɛ an kana foyi fara ala kan an ka ala bato a kelen wa'adahu la sharika la an ka masa in bato jɛɲɔgɔn t'a la a kelen pe an ka tugu ala kira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam aminata den ni abdulayi den nabi rahama o kɔfɛ silamɛmuso an ka dusukun nun jɛya ka dusukun kalasi ka taa alahu taala ma jɔn dogora jɔnniw na i ma dogo i yɛrɛ kun na wa masa min y'i dan dɛ ale de b'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ninnu ye surafanaw ye an k'u ta k'an ka lahara sira ta n'a ye n'o kɛra a ka ca ala fɛ faama ka hinɛ mana fara o kan kɛ an bɛna kisi ka bɔ tasuma ma an bɛ taa alijinɛ kɔnɔ dɛ ala k'o kɛ ne ni aw ye silamɛmuso ala ka nin tɔɔrɔ in bɛɛ wuli ka bɔ an kan ni kamanagangɛlɛnw bɛɛ kalo belebeleba bɛ ka nalen sunkaloba bɛ nalen a labɛnna n balimamuso n'i labɛnnen tɛ i labɛn labɛn fɔlɔ ye jumɛn ye ne kan tɛ mɔni ɲɔ ni ɲɔ sɔrɔla sukaro sɔrɔla tulu sɔrɔla nin bɛɛ ye labɛn dɔ ye koyi bari an bɛ suguri de dun wa an bɛ sun fɛnɛ de tigɛ nka labɛn belebeleba ye jumɛn ye ne balimamuso tuubi e balimamuso ni sunkalo min natɔ filɛ nin ye n'Ala subhanahu wa ta'ala sɔnna k'a don e ni ne garijɛgɛ la garijɛgɛ belebele nin sunkalo in ye garijɛgɛ belebele de ye e k'a minɛ komi n'a y'a sɔrɔ a fɔlen b'i ye ko nin y'i ka sunkalo laban ye k'i tɛ sunkalo wɛrɛ ye nin kɔfɛ sunkalo nin minɛ komi a fɔra e ɲɛna yanni sunkalo wɛrɛ cɛ k'i b'i sa wa o man bon ala bolo dɛ o man gɛlɛn ala ma salon ni dɔw de ye mɔni tobi ɲɔgɔn fɛ ɲina olu sen tɛ mɔni tobi la dɛ salon dutigi dɔw ye nasɔngɔ bɔ ɲina olu tɛ nasɔngɔ bɔ dɛ siga t'a la dɔ ye suguri tobi salon k'a kalaya k'a di mɔgɔ ma o sen tɛ ɲina suguridi la dɔ ye suntigɛ labɛn salon o sen tɛ ɲina suntigɛ labɛnni na mun y'a sen bɔ a la saya mun y'a sen bɔ a la wagati dafali a dalen filɛ kaburudon kɔnɔ so kɔfɛ nin ye cɛ in dalen filɛ kaburudon kɔnɔ furumuso ɲuman in dalen filɛ kaburudon kɔnɔ nin ye n balimamuso mun bɛ Alahu Taala bali san wɛrɛ e ni ne sen kana ye a la o tuma n'an ye ɲinanta ye an b'an jigi da la ka ala bolo a k'a jira an na
nanya yanga minoko manga sungalo laba ono be eni ne hakila dun amena mundeke ka tubi katra alama taubatan nasu'a sungalo kume ni tubi jele ne balima muso tubi jele ala ya fama njo foi tala kana fese e kado eni ne ani nunu ani olu ni ala ku ka ban fese kisi date ine anga tubi jele ngata alama anga tubi ka andusugun sanuya katara alama ka haside ubwa kono ka nyengwe ubwa kono ka besengunche ubwa kono ka ambulo bo fulani ka fuyana nasra bela jerelena ka andama kasika tala utala maka laben sabatini duskun ko kaje ka nyesi alama sumi mena ka kuna kake alakama seli mimbe ka kuna kake alakama saraka mimbe bo akono ka fantani balima ulahina kake ala jatiga kama ni duskun jera katala utalama barabeke bara sanumai ni duskun nogora ka yera jira bilala ka yada bilala ka kafa bilala bara mimbe ke barabeke bara nogole bara tolile bara kasabole sara nyuman tala de anga sungalo kumbe ni duskun nyumanyi duskun ka ko ka je ka khalasi ka alama eni ne anga maloya alama eni ne ka maloya antigi makanye minge ka bora kalama kanye minge ka madugala kan dugura mugola ko me kala bangindo donde eni ne ka tubi jele ka ta alama ka sungalo kumbe ni ayi sungalo kumbe la belebele ba tubi do fola de ula ne bi blani wakati na ni Allah subhanahu wa ta'ala sona maka wakati wera nogoya nema aseda mara mbese ngana kana baro ke fembal mamso kanu baga kanila masala ka baro ki fe ki ladi kanyera kun fena ladi ka baro ki fe ki blasra kanyera blasra nai ka baro ki fe ka alaka hine nyini nai nyera kunye ani ka Allah ta'ala deli alaka neke fo baga nyumanyi minya fo nai barake nai alaka neke fo baga nyumanyi ka Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka e fena ke me baga nyumanyi minya lame nai no blala asegina ko animisara abe mina ereba do amai aborala wala abe mina ereba do ko kan wayi do fraka alaka ambe garjeru bara nyumana fo baga labe baga fo man kisi fo bara nyuma alaka bara nyuma no ya neni awi sungalo bayimbi kana le sungalo makona kile mungwa ani duru rebiye bis dimashi dunyai sungalo babina le kile nani kile duru amba kono amba fo sungalo e kaka bisimila bonya kalo i bisimila horoma kalo i bisimila jurmu yafa kalo i bisimila hine ba kalo i bisimila magoto kalo i bisimila ka horonya kalo i bisimila ibina hera min so onbulo alaka jidi ibina toroni kamana gani de ku min so anka alaka wuli ka bonka naka hine anaka yafa naka makari alaka anke Allah subhanahu wa ta'ala sahwe alaka nanke danfen sahwe alaka nan labla iblisa ye ana jenyo konstra bela jerele nebe Allah ta'ala deli ni fukali nga soro ebe here kono ne soro toro bi eka alaka wuli ne afoka toro min to ngala ko wuli ne afoka to here muna alaka jili alaka ambekisi islami alaka jili ka kafira na kasi alaka barka do akola ka barka do andinuna alaka anjigitu sofla kunandi alaka da mali biobi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كام بوقت كمروني إن شاء الله ربي